Bismillahirrahmanirrahim. Mansuratul ahadits, tebaran berbagai hadis al-mukhtalifah yang bermacam-macam. Jadi ono tentang rabi, ono tentang sembarang wis. Tumplek-plek ning kene, ono tentang suwuk. Piye carane wong lemu ndang payu rabi. Lamsul mar'atil ajnabiyah. Pertama tentang hukum menyentuh perempuan lain mahram. NU secara umum mengarani batalne wudu. Beberapa golongan di luar NU ngarani gak apa-apa. Mana dalilnya? Ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong akeh kang padha iman, idza qumtum nalika sira kabeh arep nglakoni ila sholati salat, faghsilu mongko padha mbasuwa sira kabeh wujuhakum ing wajahmu, wa aydiyakum lan basuh ing tangan-tanganmu ilal marafiq sampai siku, wamsahu lan padha ngusap sira kabeh biruusikum ngusap sebagian kepalamu, wa arjulakum lan basuh sikilmu ilal ka'bain sampai mata kaki. Titik. Apa itu? Intinya le arep salat dikongkon wudu. Wudu itu menyangkut hadas kecil apa besar? Kecil. Kalau hadas besar bukan lagi wudu, tapi mandi jinabat. Auja'a utawa mari teko sapa ahadun suwijine wong mingkum saking sira kabeh teko minal ghaiti saking WC, utawa sampean tas teko WC pipis sing nglakoni hadas kecil apa hadas gede? Halo, hadas kecil apa gede? Nah, ayo mikir mas, dari awal perintah wudu hadas kecil, dari jamban pipis juga hadas kecil. Aula mastumun nisa, utawa sira kabeh padha ndemek wong wadon. Bagi yang mengatakan nyentuh biasa enggak batal, mereka menafsirin demek itu maknanya jima. Jadi kalau enggak jima enggak popo, baru batal itu kalau jima. Terus kita jawab, gak ngono mas, kalau lamastum kau maknain jima, bukan lagi hadas kecil, tapi menjadi hadas besar. Bukan lagi soal wudu, tapi tentang mandi jinabat. Padahal dari awal ayat itu membahas tentang wudu. Ya apa enggak? Membahas tentang jamban hadas kecil. Seharusnya lamastum itu nyentuh yang tentang hadas kecil. Supaya nyentuh itu hanya hadas kecil, jangan dimaknain jima. Apa? Ya nyentuh biasa. Sehingga menurut ayat ini apa? Nyentuh biasa itu membatalkan wudu. Dil apa enggak dimaknain jima? Kalau dimaknain jima nyentuh tok enggak apa-apa. Kalau ini saman maknain jima, keluar dari konteks, karena dari awal konteks wudu. Lalu ketika menyebut WC juga konteks wudu. Ketika ini kau tafsirin jima, jadinya konteks mandi jinabat. Masuk enggak linier. Ya apa enggak? Seharusnya memahami ayat itu apa? Ada korelasi antara satu dengan yang lain. Jangan lepas begitu. Ini barangkali ada orang nafsir begitu, jawabnya seperti itu. Warawaina, kami meriwayatkan pula fi sahih Muslim, dalam hadis sahih Muslim, an Aisyah radhiyallahu anha, qalat, mengucap si Aisyah, tafaqatu, aku cari-cari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin ing dalem suwijine wengi,
Fatahassastu gerayah-gerayah sapa ingsun meraba-raba. Ngene iki lho wong wedok iki. Gak ngasek, gak Arab, gak punyai, gak Siti Aisyah. Padha ae. Nabi lho kurang api opo. Malam itu giliran Nabi sare di rumah Siti Aisyah. Lampu mati. Pas bengi-bengi Siti Aisyah ngelilir, Nabi gak ono. Nanti nang mbok nom iki yo. Langsung curiga. Ngene wong wedok ngono. Makane sampeyan aja wayu maneh. Sakno bojomu, wong wedoke gampang peka banget. Hassasah. Apa? Sensitif banget. Loh. Ngawur iki jatahku. Diraba-raba cari-cari lampunya mati. Ternyata keseng lha iki lah ora sida suudzon. Tibake bojoku jan soleh tenan alumni ngasih. Tibake tahajud. Tiwas tak arani neng mbok nom. Faida ternyata huwa utawi Kanjeng Nabi iku rakiun sedang ruku au sajidun atau sedang sujud. Kadung tak curigai nang ndi Mas Afif wong ganteng. Alah tibake wiritan masyaallah. Bagi mbak-mbak yang rapi cah-cah alumni ngasek, ojo gampang suudzon yo. Insyaallah oleh alumni ngasek ora macem-macem. Macem-macem lho arep niru sapa. Niru Mbah Yewarsito ya wis meneng ae ngono kuwi. Ya kan? Niru Abah Murtado ya wis meneng ae. Wis men ate niru sapa? Yaqulu sambil berucap sapa Nabi dalam sujudnya, subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Dah. Ini Nabi salat, lampu mati, digerayang-gerayangi Siti Aisyah ketemu, iki. Ternyata dipegang Siti Aisyah, Nabi tetap melanjutkan sholatnya. Berarti suami dipegang istri enggak batal. Wong Nabi dipegang Aisyah tetap melanjutkan sholatnya. Apa benar hadis ini menjadi dalil suami istri berpegangan enggak batal? Nyun sewu. Lah wong Nabi itu pas ruku, kalau ruku digerayangi, yang kepegang bukan betisnya, jubahnya. Jubah yang membungkus betis itu. Sehingga tidak mesti memegang kulitnya Kanjeng Nabi. Tidak bisa menjadi dalil pasti Aisyah berpegangan dengan kulitnya Nabi, enggak mesti. Nah, tetap merujuk pada ayat tadi, aula masdumun nisa. Lalu hadis nomor 2, itu Nabi sebelum ngimami cium istri. Besok Afif lah Arab ngimami ngambung bojomu sih. Nawa itu ngambung Hajar Aswad. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku qabbala mencium sapa Nabi, mengkecup ba'dha nisa'i sebagian dari istri-istrinya. Lah habis nyucup bojone iki lho, summa kharaja, lalu Nabi keluar ila sholati untuk mengimami sholat. Walam yatawaddo, dan Nabi tidak berwudu, berarti enggak batal. Hadis ini oleh orang-orang tertentu dipakai dalil gitu loh, ngambung bojo enggak batalnya wudu. Apa benar? Akhrajahu was ngriwayatake ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad, tapi sayang wa dha'afahu, dan menyatakan lemah, dhaif terhadap hadis ini sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Jadi hadis ini enggak bisa dipakai dalil, wong hadis lemah. Hadis atasnya meskipun Sahih Muslim enggak bisa dipakai dalil karena belum tentu yang dipegang Aisyah itu betisnya Kanjeng Nabi, bisa jadi jubahnya yang kena tangannya Siti Aisyah.
Selama dua hadis enggak memberi kepastian hukum, kembali pada ayat aula mastumun nisa. Deal. Makanya NU tetap bersikukuh dari madhab Syafi'i, sentuhan kulit laki perempuan lain mahram batal wudu. Nah, nomor nadbu ghusli au mashi a'dha'il wudu salasan. Utawi iki iku tentang kesunatane basuh utawa ngusap nggauta wudu masing-masing 3 kali. Sirah ping 3, tangan ping 3, wajah ya ping 3, ngono kuwi. Wa mashul udhunaini lan tentang sunai ngusap kuping loro bima'in jadid kelawan banyu kang anyar. Banyak golongan di luar NU di kampus-kampus, sama lihat sini, itu kalau ngajari wudhu pada ikhwan akhwat, ngerti ikhwan akhwat teman? Itu sahabat-sahabati, ikhwan akhwat. Itu ngusap kepalanya sekali tok. Terus nanti ngusap kupingnya, enggak ngambil air lagi. Ngusap kupingnya langsung sisa ngusap kepala itu. Jadi mereka cara mengajari wudhu pada ikhwan akhwatnya begini. Gitu dok. Ngerti? Kalau NU ambil air baru. Kira-kira Nabi sama dengan kakang-kakang santri apa sama dengan ikhwan akhwat? Hah? Yang sama dengan Nabi ikhwan akhwat apa kakang karo Mbak Yu? Hah? Kakang karo Mbak Yu. Rawa meriwayatkan sapa Muslimun Imam Muslim nomor 230. Anna Utsman radhiyallahu anhu qala ala urikum wudu'a Rasulillah, maukah kalian aku beritahukan, aku tunjukkan wudu'nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Utsman dawuh teng sahabat lain, "Sampeyan gelem tak dudoi carane wudu'e Kanjeng Nabi." Ternyata summa tawaddoa, banjur Sayyidina Utsman wudu masing-masing semuanya salasan, masing-masing 3 kali. Deal, sekali sah. Tapi bukan berarti 3 kali bid'ah. Bagi NU sekali sah, 3 kali sah plus dapat kesunatan. Kalau mereka ngusap kepala sekali sah, 3 kali bid'ah. Pokoknya murah bid'ah. Warawa meriwayatkan sapa Al-Hakim Imam Hakim juz 1 halaman 151 min hadits Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu fi sifati wudu'ih, tentang gambaran deskripsi wudu'nya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye wudu'e Nabi kuwi? Annahu setuhune Kanjeng Nabi iku tawaddo'a wudu' sapa Nabi, famasaha banjur ngusap sapa Nabi udhunaihi ing telingan lorone, diusap bimain dengan air ghairil ma alladzi masaha bihi ra'sa, bukan air yang dia gunakan ngusap kepala. Berarti ngusap telinga bukan dengan air yang bekas ngusap kepala. Air apa? Ngambil air baru. Deal. Berarti sing bener ikhwan akhwat apa kakang-kakang santri. Jenenge desa ora masalah, Kang. Nedok. Yu, ora masalah. Tapi ternyata full sunnah Rasul. Dibid'ahkan ora masalah. Wong kita full sunnah Rasul. Emang gue pikirin. Gitu aja kok. Repot. Famasaha Nabi mengusap
udhunaihi telingan lorone Nabi bimain kelawan banyu ghairil ma'i sakliyane banyu alladzi masaha kang wis musab sapa Nabi arok sasirah bi kelawan banyu mau. Qala dawuh sapa al-Hafidz Az-Zahabi haditsun sahih. Saya titip pada guru-guru ngaji semua, SMP, SMA, TPQ, tolong arek-arek sampean bolan ngejak bolan baleni makhraj hak sampai iso. Bolak-balik tak rungokne bocah-bocah komen iki kok setengah hak ketularan Madura. Hayya 'alas shalah, hayya telatenono turung ojo dipindah-pindah sampai benar-benar iso. Koyok suarane banyak. Hahihubah, hahihubah sampai iso. Ahmad sampai iso. Sampai iso. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha Allah. Asyhadu anna Muhammad hahihubah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ara-ara orang. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Isa Muhammad. Tolong guru-guru TPQ untuk hak dibenerni tenan, untuk dot dibenerni tenan. Pokoknya sing makhraj penting sing sok kelur. Dot hak kudu bener. Terus ada perbedaan pendapat, tapi untuk qaf melok sing umume, model ke Basori cetak ndukur. Ihtinas siratal mustaqim. Sebagian cetak ngisor mustaqim. Nabi yo angel. Kalau imam-imam Mekah Madinah model Mbah Basori enteng mengalir aja, cetak ndukur. Ihtinas siratal mustaqim. Qa bukan o. Dot ha to dot ha to apa mana? Qaf karo dal. Daliku dal kilasawi atau lisawi. Pucuke ilat itu kena antara bonggole untu karo gusi. Iki gusi, iki bonggole untu. Nah, pucuk ilatnya yang gini, dal. Sebagian wong Blitar di pucuk nih, orang kena gusi, dal. Alhamdulillah, salah. Kena untu netok, ora kena gusi neblas. Sebagian Jakarta, ngontor, kena langit-langit, kena gusi, nggak kena untu blas. Alhamdulillah. Amma ba'du. Sama ba'du. Yang telaten. Makhraj menentukan makna. Kebenaran makna menentukan keabsahan sholat. Tadi itu badr. Dal. Tadi itu badr. Bukan tadi itu badr. Bukan. Juga bukan tadi itu badr. Juga bukan. Ya. Guru-guru TPQ sing telaten. Apa aku mulang TPQ? Buyar pondoknya. Berikutnya, la yajuzu ora wenang. Apa sing ora wenang? An yamasang demek nyentuh memegang Al-Qur'ana ing Qur'an sapa illa tahirun kejaba wong sing wis suci, baik suci dari najis ataupun suci dari hadas, suci dari kufur. Orang yang belum masuk Islam nggak boleh dibiarkan memegang Quran, belum suci hatinya, saya ono kufure. Wis Islam tapi tangannya taek tok, mari ngresiki kandang pitik wae taek, ora oleh nyekel Quran, najan duwe wudu. Suci atine, suci tangane, plus suci statusnya, wis duwe wudu, enggak hadas besar. Nah itu boleh benar-benar tohir.
Yang boleh megang Quran orang yang tohir. Suci dari hadas, suci dari najis, suci hatinya dari kemusyrikan dan kekufuran. Sudah bersyahadat bagi yang non-muslim. Wala yaqra'uhu lan ora kena maca ing Quran. Sapa sing ora kena maca Quran? Junubun wong kang jinabat, au haidun utawa wong kang haid. Endi dalile Mas? La yamassuhu illal mutahharun. La yamassu ora kena memegang hu ing mushaf Quran sapa illal mutahharun kejaba orang-orang yang sudah disucikan. Orang yang sudah dinyatakan suci. Supaya benar-benar suci 3 kategori itu. Suci statusnya dari hadas, suci dari najis, itu kotoran nyata, dan suci maknawi, suci dari kekufuran. Nah, katanya orang-orang, gak apa-apa masih gak ada wudhu, gak apa-apa. Alasan mereka, ayat ini tentang Quran yang di Lauh Mahfud. Jadi menurut mereka, tafsiran ayat ini gak bisa megang Quran di Lauh Mahfud kecuali para malaikat yang suci. Penafsiran itu bahaya, seakan-akan membuat pembagian ono malaikat sing suci, ono malaikat sing enggak suci. Sing iso nyentuh hanya malaikat yang suci. Lah ora oleh nganggep ono malaikat sing ora suci. Malaikat iki kabeh suci sekalipun enggak pernah maksiat. La ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka diperintah apapun enggak pernah banggel, mesti dikerjakan. Enggak punya kotoran dosa, senantiasa mengerjakan. Itu malaikat. Makanya ojo diterjemah, enggak bisa menyentuh Quran yang di Lauh Mahfud kecuali para malaikat yang suci. Berarti ono malaikat sing enggak suci. Ngerti ya? Terus penafsiran seperti itu penafsiran terpisah dari ayat sebelumnya atau setelahnya. Apa ayat setelahnya? Tanzilum mir rabbil alamin. Quran yang sudah ditanzil, diturunkan oleh Allah Rabbul Alamin. Berarti kan Quran yang ada di dunia, wong tanzilun. Halo, nggak usah bahas lagi Quran yang di Lauh Mahfud, tanzilun kok. Dil, sebelumnya ada apa? Fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun. Dalam kitab yang maknun. Maknun itu maknanya mastur, tersimpan. Berarti tersimpan di Lauh Mahfud. Apa maknanya mahfuz? Mahfud dijaga. Nah, kalau makna konteks karena ada ayat tanzilun, Quran yang sudah diturunkan, terhadap Quran yang sudah diturunkan, Allah berkomitmen menjaganya. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Sungguh kamilah yang mentanzil. Nazzalna, nazzala yunazzilu, tanzil. Sungguh kamilah yang mentanzil Al-Quran. Dan kami pula hafidun yang menjaganya. Setelah itu ada ayat tanzil. Nah, yang tanzil itu Allah hafidun. Ngerti ya? Nazzalna hafidun. Nah, berarti memaknai maknun itu yang benar mahfud. Terhadap Quran yang tanzil, Allah hafid. Allah isim fa'il, hafid. Qurannya mahfud. Berarti fi kitabin mahfudzin. Kitab yang dijaga, enggak bisa dijamah oleh jin setan macam-macam. Fi kitabin mahfudzin la yamassuhu illal mutahharun tanzilun. Nah, memaknai ayat, kaitkan dengan ayat yang lain, kaitkan dengan lafaz yang lain. Untuk apa? Untuk menjaga jangan sampai ayat Quran satu dengan yang lain itu kontradiksi. Jangan menafsir ayat, satu ayat patok bangkrong,
gak ngurus liyane beda gak urus, sing penting iki tok aja ngono. Halo. Paham? La yamassuhu illal mutahharun, sebelumnya fi kitabin maknun ay mahfud, setelahnya tanzilum mir rabbil alamin. Nah, sekali lagi kalau tanzil berarti diturunkan, berarti konteksnya Quran mushaf yang ada di dunia. Jangan lagi bahas Quran yang di Lauh Mahfuz dalam hal ini. Yang kedua dalilnya wa alla yamassal qur'ana illa tahirun, dan ora kena megang Quran illa tahirun kejaba wong sing suci. Nurut Ibnu Hazm, kalimatnya Nabi wa alla yamassal Quran itu bagian dari kalimat panjang aturan kesyariatan dan kepemerintahan, termasuk hukum acara, hukum pidana yang dikirimkan Nabi kepada penduduk Yaman. Di situ ada aturan nisab, zakat, di surat panjang itu. Bukan Nabi yang nulis, kalau Nabi Umi. Nabi yang mengimlakkan, yang nulis sahabat. Di situ tentang ada aturan kisos, orang nyuplek matane, ganti dicuplek matane, dan seterusnya. Ada hukum rincian tentang potong tangan, dan segala macam. Terus ada kalimat ini, awas, nggak boleh megang Quran kecuali orang yang suci. Ditujukan kemana? Ke penduduk Yaman. Penduduk Yaman ini langit apa bumi? Penduduk Yaman ini loh, langit apa bumi? Bumi. Kalau bumi menyangkut Quran biasa ini apa Lauh Mahfuz? Biasa. Berarti nggak benar kalau ditafsiri Quran yang ada di Lauh Mahfuz. Wong ini surat dikirimkan ke Yaman. Masuk Yaman itu Lauh Mahfuz. Terbango pakai Yemen apa? Yemen Air. Golek kulo ono Yaman tenan tibae. Terus radio pisan kon. Berikutnya, nah itu rawahu Daraqutni marfu'an, hadis marfu'. Saya meralat ada pengajian di TV apa di mana, marfu' itu katanya hadis lemah, hadis enggak dari Kanjeng Nabi. Gak ngono mas, sahih atau tidak itu dilihat sanadnya sambung apa enggak, lalu perawi-perawinya orang dobit apa enggak, orang terpercaya apa enggak, siqah apa enggak. Kalau orang perawinya orang terpercaya semua, masing-masing perawi sambung sempat sezaman sampai Kanjeng Nabi, hadis itu namanya sahih. Nah, riwayat tentang Islam yang hanya mandek sampai sahabat itu namanya mauquf. Riwayat tentang ajaran Islam yang mandeknya hanya sampai tabi'in tok namanya mursal. Yang langsung sambung sampai Nabi, memang dari Nabi ajaran itu namanya marfu. Waneh, kapan nih ono ceramah? Marfu itu hadis. Iki piye wong iki? Lek gak ngerti mustalah hadis ojo ceramah. Ngaji sorop sik. Ngaji mustalah hadis sik, ngaji tajwid barang. Tak itu hames apa jahar, kudu ngerti hames iku apa. Hames itu angine metu, majhur angine gak metu. Lho ngono-ngono iku kudu ngerti kabeh. Iki itbaq, iki tafkhim apa tarkik. Halo. Kudu ngerti kabeh. Iki ro sadurunge kasroh, tarkik apa tafkhim. Secara umum tafkhim, secara umum tarkik, kecuali kalau didahului hamzah wasol. Meskipun kasroh, bacanya tetap tafkhim. Seterusnya, itu ngeruweti kabeh, tajwid ngeruweti kabeh, tauhid ngeruweti kabeh, nahwu sorob ngeruweti kabeh wis. Aja ngeruweti. Ngerti sapol-pole ngono. Nahwu sorob ngerti kabeh, balaghah ngerti kabeh, ilmu alat-alat ya. Terus Quran sak tafsire, sak asbabun nuzule. Terus ilmu fikih, qawaidul fiqhiyah, usul fikih, tentang ikhtilaful madzhab harus ngerti. Tentang hadis, kutubul sittah sampai asroh, tahu semua, harus.
ngerti yang sahih, yang dhaif, yang mursal, yang munqati, yang maqtu, yang mardud, yang mungkar, apa itu? Yang mudallas, yang musalsal, apa itu? Ngerti ngono iku kabeh. Lah monggo lagi ceramah. Lagi menghadiri acara tabligh akbar ngono lho. Lek gak ngono aja ngesakne umat. Lek dadak ngono terus kapan Ustaz kula ceramah? Berarti sampean bernafsu. Ambisi selak pengen ceramah. Aku mbiyen yo ora ceramah-ceramah. Ngaji ora ceramah-ceramah. Awal mula niku karo abaiku sis ya Mas Duki Mahfud. Iku Mbah Mas Duki ku ngaji rutinan ning Masjid Hizbullah Singosari. Itu lho. Nah terus moro-moro mbuh piye sebabe aku repot tak badalni. Nah terus ya wong Singosari kan memang sinten iki sing badali? Muridku dhewe Marzuki. Endila lah wong Singosari lek takone gak enak. Apa iso padha karo sampean nggih? Santri kon padha karo kiai niki piye? Kiai Mas Duki dhewe yang meyakinkan mereka. Wis tak jamin padha, wis salah. Tak jamin padha. Akhirnya dipaksa ceramahnya. Wara karang ngono. Nek lek dudu arep sing ngongkon guru enggak masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ani bin Umar, marfu itu apa? Langsung berasal nyambung nyampe Kanjeng Nabi. Marfu. Kadang ada istilah begini, hadis ini mauquf, tapi ulama ahli hadis bilangnya mahma kana mauqufan lakinna lahu hukmal marfu. Meskipun hadis ini mauquf, tapi lakinnahu hukmar raf'i. Apa itu? Terjemahnya lakinna lahu hukmar raf'i. Apa terjemahnya? Akan tetapi dihukumi sama dengan hadis marfu. Lek ra ngono bingung sampean. Wa hadzal hadis utawa iki hadis ku mauqufun kuman kandhek. Lakinna tetapi ini lahu iku ketua hadis kang kandhek iki hukmar raf'i, hukum i'rab rafa. Wah. Kacau maneh. Kok wingi ngaji ning ambil gading wingi. Ono kalimat la takhillul mas'alatu illa li ahadi thalathatin. Ora halal ngemis kejaba bagi salah satu dari 3 orang. Rajulun ijtahadhu jaihatun. Apa iku maknane? Jaihatun bolong. Ijtihad kang gawe bolong ing wong. Makanya harus dikuron. Ijtihad yang menimpa alih atas orang itu opo jaihatun bencana. Orang tertimpa bencana longsor macam-macam, kedodoran omah hanyut, enggak ada apa-apa. Untuk mencukupi kebutuhan primer boleh ngemis, boleh. Warajulun asobathu faqatun, dan orang yang tertimpa kemelaratan, tapi enggak boleh klaim aku ngemis, aku melarat, enggak boleh. Hatta yaqula salah satu min ahlil hijah, sampai tetangganya, temannya dari orang yang waras semua, orang yang bisa menganalisa orang ini melarat benar apa enggak. 3 orang semuanya berkesimpulan Mas Afif benar-benar melarat. Wis umur 32. 32 apa susuk iki? Susuk ngawur. Itu baru kalau 3 orang menyatakan orang ini melarat tenan, boleh minta. Warujulun tahammal hamalatan, dan orang yang menanggung beban utang sangat berat. Teman dadi panitia, dadi bendahara, nyekel duit 50 juta moro-moro dirampok wong, harus ngijoli. Tapi ya wis gawe proposal ngemis, nggak masalah.
Ani bin Umar radhiyallahu anhuma qala bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaqra'ul junubu wal haidu syai'an minal Qur'an. La yaqra'u ora kena maca sapa junubu wong kang jinabat wal haidu lan wong kang haid ora kena maca syai'an sedikit pun minal Qur'an dari Al-Qur'an. Ibnu Majah. Berarti wong haid wong jinabat gak oleh maca Quran. Wis bener toh NU? Bener toh? Kandhani ra percaya. Nat doa utawi iki ku sunatin donga ba'dal adzan sakwise adzan wa qabla iqamah lan sadurunge qomat. Setelah adzan durung qomat disunahkan doa. Doa biasa boleh. Rabbana atina fid dunya hasanah. Doa pakai syair boleh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Boleh. Doa biasa boleh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ashghilil zalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Boleh. Pakai syair boleh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Oleh ndonga dilakokne. Oleh. Wong Jawa ngarani pujian. Enggak ada yang bid'ah. Wong ono perintah teko Nabi, berdoalah antara waktu antara adzan dan iqamat. An Anasin radhiyallahu anhu ad-du'a la yuraddu bainal adzan wal iqamah. Doa tidak ditolak antara adzan dan iqamat. Jarene berbeki. Ono elek ngarom nih haram mengganggu orang berbeki. Tapi tonggomu mantu nguripi salon dangdutan ora keberbekan. Ngono ki piye? Kuping bosok nih. Krungu donga, krungu sholawat, krungu Quran terganggu. Bareng krungu dangdutan, wo nikmatullah. Ono carane ngarom-ngarom nilai golek dalil. Dalil mengganggu. Yang terganggu dengan Quran itu hanya setan. Lek menungso enggak terganggu dengan Quran. Tapi nyun sewu harus ono tepo seliro. Ojo banter-banter nemen sampai cemplang sepikere. Ojo sampai bengi-bengi nemen, beri kesempatan orang istirahat. Sing maca sing suarane apik tenan, ojo koyo gembreng diseret ngono. Ad-du'a utawi donga iku la yuradu ora ditolak apa donga. Bainal adzan antarane adzan wal iqamati lan antarane iqamat. Riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Hibban, haditsun sahih. An Anasin radhiyallahu anhu ad-du'a bainal adzan wal iqamah mustajabun. Utawi doa antara adzan iqamah iku diijabahi. Padahal maka berdoalah kalian semua. Mulai dino iki Mas Afif sregep adzan sak komate. Nah, waktu antara adzan dan iqamat itu waktu antara adzan dan iqamat itu lho, terus ndonga, ya Allah, kula diutus Mbah Yai adzan kalih sak iqamate. Sakniki kula ndonga muga-muga barokah sregep adzan. Kalih barokah nenggo qomat niki kula ndang angsal jodoh sing ayu banget. Ora gelem amin-amin iki piye? Rawahul arba'ah, hadis riwayat 4 perawi. Haditsun sahih. Ya Umma Rafi', idza qumta ila salati fasabbihillaha asran wa hallilihi asran wa ahmadihi asran wa kabirihi asran. Wahai Ummu Rafi', jika Anda hendak mengerjakan salat, maka lebih dulu tasbihlah kamu kepada Allah asran 10 kali. Subhanallah. Wa hallilihi, tasbihlah kamu kepada Allah, tahlil 10 kali. La ilaha illallah. Wahmadi, tahmidlah kamu kepada Allah asron
10 kali. Apa? Alhamdulillah. Wa kabirihi, takbirlah kamu kepada Allah asran juga 10 kali. Wastaghfirihi, istighfarlah kamu kepada Allah asran 10 kali. Nah, ini 100% dilakoni NU. Apa ya Mas? Setelah adzan, sebelum qomat, menjelang qomat, tasbih 10 kali, tahmid 10 kali, tahlil 10 kali, takbir 10 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iku baleni ping 10 ngelakoni hadis iki. Sapa ngarani bid'ah? Wong perintah kok bid'ah. Lah aku gak ro makane ngaji yo. Ojo kesusu tablek akbar ae. Ngaji yo. Ngaji sik lah kayak tablek. Fa innaki setuhne sira hai Ummu Rafi. Idza sabbahti, jika Anda baca tasbih subhanallah, qala Allah menjawab, hadali, tasbih ini untukku. Wa idza halalti, jika kamu baca tahlil, qala Allah menjawab, hadza li, tahlil untuk saya. Wa idza hamidti, jika Anda bertahmid, qala Allah menjawab, hadza li. Wa idza kabarti, jika Anda baca takbir, qala Allah menjawab, hadza li. Wa idza astaghfarti, jika Anda baca istighfar, Gusti kula njaluk ngapura, Gusti njaluk ngapura, tambah liyane barang, Gusti kula njaluk bojo, Gusti muga-muga mbak sing ayune gelem kalih kula. Jawabe Allah, ndongane sak mari adzan sebelum qomat, sak marine maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 10 lagi ndonga. Apa jawabe Allah? Qad fa'atu, wis tak lakoni. Gusti kula njaluk sapura, wis tak sepura. Gusti kula njaluk jodoh, wis tak jodohne sampean saking sampean sing gak aktif. Mancing karo ngantuk. Jadi ben dideti wae lho wis ucul. Lho cacinge wis entek. Lek kondo aku jare ucal-ucul ae. Serok kancane. Katik Yafi ahli serok bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnul Alam, dawuh si Ibnul Alam, qala Ibnu Hajar, haditsun hasan. Diambil dari kitab Al-Futuhat Al-Ilahiyah juz 2 halaman 144. Adillatu wujubil Fatihah ma'al basmalah fis salat. Utawi iki iku pira-pira dalil tentang wajibnya Fatihah harus disertai basmalah fis salati ing dalam salat. An Nu'aim ibnil Mujmir radhiyallahu anhu qala ngucap si Nu'aim ibnil Mujmir, salaitu saya salat khalfa Abi Hurairah, makmum di belakang Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ternyata Abu Hurairah sahabat muridnya Kanjeng Nabi. Piye carane ngimami? Piye lek ngimami? Faqara'a, Abu Hurairah membaca Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin amin. Tsumma yaqul, lalu setelah salam Abu Hurairah dawuh, waladhi nafsi biyadihi, demi Allah yang diriku ada di tangannya. Ini sungguhlah aku sapa? Abu Hurairah, la asbaukum, benar-benar orang yang paling menyamai, orang-orang yang paling mirip salatan, mirip salatnya, mirip dengan salatnya siapa? Bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah yang cara ngimaminya paling mirip Kanjeng Nabi, itu lo pakai bismillah. Makanya wong NU ngotot pakai bismillah. Rawahu menceritakan hadis sapa An-Nasa'i, Imam An-Nasa'i, kitabnya Bulughul Maram halaman 56. An Anasin
radhiyallahu anhu annahu satuhni Anas iku suila ditakoni an qiraati Rasulillah tentang bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala kanat qiraatuhu maddan. Anas, wahai Anas, apa? Kanjeng Nabi ku macane piye to? Faqala Anas menjawab, kanan ono apa qiraatu macane Nabi iku maddan dawa-dawa. Nggih bismillah para. Suma qara banjur Nabi maca piye? Macane Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin sampai waladdallin amin. Akhrajahul Bukhari, hadis riwayat Imam Bukhari. Ditambahi sing halaman buri mbiyen niku. Sing Nabi mengeraskan bacaan basmalah. Halaman 38 dulu. Nomor selawe. Halaman 38 nomor selawe an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa nabi iku ya jarum banterake sapa nabi. Banterake apa? Banterake apa? Bil basmalati bacaan basmalah. Ya wis. Pokoke duduk ikhwan akhwat. Kang. Nah, terus lek ngimami apa cepet? Nabi kalau ngimami enggak mau panjang-panjang, kasihan makmum. Gitu loh. Endi mong? Butlanul wudu bimasid dzakar awil qubul awil dubur. Utawi iki iku tentang batalnya wudu krana megang zakar, awil qubul atau megang kubul, awil dubur atau megang dubur. Rawa meriwayatkan sapa al-khamsatu 5 perawi wa sahahahu at-Tirmidzi dan menyatakan sahih terhadap hadis ini sapa Imam Tirmidzi. An Busrah diriwayatkan dari Busrah binti Safwan radhiyallahu anha. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man massa dzakarahu fala yusalli hatta yatawaddaa. Sapa wonge ngucel-ngucel manuke aja salat sebelum dia wudu. Nah piye lek maknane kuwi? Adik wis ana stiker wae manuk iku penting. Ning pasar burung ana stiker ngene. Manuk iku penting. Penting ora kira-kira? Penting. Nyata. Yang berkepentingan dengan manuk iku wong lanang apa wedok? Ayo. Wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Delokon pemain penggemar burung rata-rata wong lanang. Nang pasar burung pelakune rata-rata wong lanang. Klub komunitas burung rata-rata ya wong lanang. Wa fi riwayatin, jadi megang kemaluan, jangan sholat sebelum berwudu. Wa yutawaddau, wajib dan wudoni min masjid zakari krono megang kemaluan. Fayas malu hadis ini mencakup zakar nafsi, zakar awake dhewe, wa zakar ghairi dan zakarnya orang lain. Kok kober ya kober. Ibu-ibu itu biasa nggih, ngedusi anake. Ngedusi anakmu bayi, ya kan karo nyewoki mesti megang kemaluannya. Biasa. Ya. Biasa begitu itu. Malah yang sering megang kemaluan orang lain itu ibu-ibu. Ngedusi anakmu lho. Rumah samu iku lapo. Pokoke sampeyan lek nonton wayang panggah kalah karo dalange. Sampeyan kadung nyono. Ibu-ibu megang. Kak, iku nyekel manuke bayi. Wa inda Ibnu Majah
riwayat yang ada pada Ibnu Majah an Ummi Habibah radhiyallahu anha. Man massa farjahu, ternyata enggak harus zakar, termasuk farji. Farji itu lubang, namanya kalau depan farji, belakang depan kubul, belakang dubur. Barang siapa memegang farjinya, lubangnya, falyatawaddo, maka berwuduklah. Fa yashmalu dzakara wal unsa, hadis ini mencakup laki-laki dan perempuan. Nah, itu tentang batalnya wudhu megang kemaluan. Tapi ada hadis megang kemaluan rapopo. Wa Talqin bin Ali radhiyallahu anhu qala matur rajulun suwijine wong, "Wahai Rasulullah, masastu zakari." Kula ngemek-ngemek zakar kula. Atau ada orang lain megang kemaluannya fi sholati, di dalam sholat. Nauwek mat Mas karo sholat. Gudiken. Apakah alaihi wajib atas dia al-wudu? Orang sholat sambil megang-megang kemaluannya, apa wajib wudu? Faqala, lalu dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, la, enggak wajib wudu. Makanya ada pendapat megang kemaluan enggak batal wudu. Ini orang sholat megang kemaluan, nanya Nabi, wajib wudu Nabi? Enggak. Innama huwa bad'atun atau bid'atun minka. Sungguh kemaluan itu bagian dari tubuhmu juga. Nek zaman sholat megang kuping kan enggak apa-apa. Zaman sholat megang sikut kan enggak apa-apa, karena bagian dari tubuhmu. Lek ngono zaman sholat megang kemaluan yo enggak apa-apa. Cuma di syarahnya Bulughul Maram, kitab Subulus Salam diterangkan. Yang nanya itu si Roi, penggembala kambing. Hari-hari di padang pasir susah air, terus dia asobau jarob, dia gudiken. Dia ada di tempat susah air, gudiken. Namanya gudiken, bentar-bentar begini. Nah, kalau wajib wudhu susah wong di padang pasir. Kasihan melihat keadaannya, Nabi bilang, kapopo wis. Sama nek pengen berfatwa megang kamalan rapopo, budi kono dhisik. Gudiken dhisik terus urip ning sekitar kono. Apa sing lek ketika ora iso cewek rendeng ora iso ndodoki. Waqala Ibnul Madini dawuh huwa ahsanu min hadithi Busrah. Hadis ini lebih bagus daripada hadisnya Busrah. Apa hadisnya Busrah? Batal wudu. Hadisnya Talqin enggak batal wudu. Nah, gongnya yang terakhir. Sebetulnya kok simpang siur batal enggak itu gimana sih? Wa an Busrah bin Safwan radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man massa dzakarahu falyatawaddo. Barang siapa memegang kemaluannya maka berwuduklah. Akhrajahul khamsah wa sahahahu Tirmidzi wa Ibnu Hibban. Nah, ini gonge. Wa qala al-Bukhari huwa ashahhu syai'in fi hadzal bab. Hadis terakhir yang menyatakan harus wudu, ini hadis yang paling sahih dalam konteks ini. Menurut siapa? Menurut Imam Bukhari. Jadi enggak usah bingung, kembalikan pada pakarnya. Sopo pakar hadis? Imam Bukhari menyatakan yang paling sahih, yang mengatakan wajib wudu. Bulughul Maram halaman 17. Mau ada acara di wali kota, nanti insyaallah Ba'da maghrib ngaji lagi. Biar masnya segera punya tabungan rekaman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.